tla hi Falam thianfainak le khimi khi kilhimnak hrang ti kha si. Si. Himi ah hin Falam thianfai kan ti ah hin hrekkhat in a dik ben kauh sual i, ziang tikah so khibang pawl hi kan thianfai ding ti kha si. Falam thianfai kan ti cu, cuvek i thianfai kha si lo i, Falam khuasung thilbal thianfai ding kha si. Mah lawngte kilhim kan ti tikah umhual hna kha cu kan tuah ṭul. A san cu kan pengpi kha ram a buai ruang i kekdarh thluh i uktu nei lo vek le kiltu nei lo vek i a cang dingmi kha thil cang thei si lo. Cuvek i kan umter a si le cu, kan pengpi a parh darh thluh ding i a parhmi kha khi ziang ti ding buai lo tein parh sisehla cu, thin riahsia kha le riahsia ve meimei dingmi kha si. Sinan tu cu kan humhual ṭhat lo a si le a parh zongah thisen a luang dingmi si. I kan rel rero zo vekin, Falam thianfai thu lam cu tampi rel ding a um lo i Falam kilhimnak thu ah, Falam pengpi humhualnak thu ah hin, i malte ka ti a rei tla rei men thei, malte rel ka duh i. San cu khimi kan Falam pengpi kan zate ta a si i, tu ah hin cun, Falam peng kha mi hrekkhat pawl ṭhek in tum i thlek in tum rero kha a si thlang i, a thawk ah cun kan rak buai ve rero i, ram thar neih duh kha an rak um tikah, ram thar an neih duhnak san khal kha thil pipa, thil dang ciamco zianghman cu um lo. Adika cu khinah kha, khimi sumdawnnak hnarpi a si tikah khatawk i sumpai le thil dangdang beisei kha si bik i, mah lawngte a cuti men in ramlak kha ngah lo ruangah miphun hmin, hrinhnam hmin hmang tahratin an fehmi kha si. Cumi ah riahsiat za ngaingai cu thil a thleng. Riahsiat za ngai ka tinak san cu ziang si ti le cu, tu kha kanmah kha, tu i, ti mai sehla, kawtsei lan in khuasung ah thu kan rel thei nawn lo. Falam khuapi lak ding i kan buai sung hmuahhmuah ah khan kha brain an rak wash awk ṭheh i a poi ngaingai. Tu ah ti mai sehla, khatawk kawtsei khilam khua deuh pawl cun, a khua hmin khal kan thei nain, ka malte cu tu ah himi zong ah cun ka run sal hrih lo ding in a khua khua zong in an ṭang ciamco i, kannih hi khuar ting dingin, khuar op dingin, kanmah ah cuvek tumtahnak kan nei lo. Nan mang ko ding i Falam kan kah hlan sung tiang khalah kha, ti mai sehla, tu vek i lamzin in phih hlan ah duhtawk i zalen tak i kan feh lai khalah, tu Siallam ah siseh, Saṭawm ah siseh, lal thlan ding thu ah, lal hril ding thu ah, cumi nan hril ding, khami nan hril ding kan ti cuang lo. Tu seh lam pawl khal siseh, nanmah te nan hril aw i, nan hrilmi mi kha kan lo pomsak i, Falam peng sungmi nan si i, Falam peng sungmi kan si i, pumkhat ten kan feh ding timi kha kan fehmi si. Mah lawngte tu ah kan thleng ban lo i, tu ka lo simmi, tu ka thusimmi hi nan hnen thleng thei sehla cu ka beisei zet i, tu ah kannih in khuitawk khua hman ti siatsuah kan lo tum lo. A minung mipi zohman khal lo siatsuah kan tum lo. Mah lawngte Falam peng pakhat sung i lungrualnak in tisiattu, lungrualnak in khamtu le Falam pengpi humhual thei lo ding i kekdarh ding i in tuahtu pawl kha cu a ziang le khaw le, kan nor phot mai kha a ṭul ding i, sinain cumi kan nor kan ti tik khalah mitu kan ti vekin i mipi kha khimi yang hatin shell, human shell le khimi, yang ha luta daing vekin nan an hmang rero mi nan rak tuar mi cu poi ka ti nasa. I tuah, kan Falam peng sungah i Rih lam khual kan tlawng zik i, Khuathlir lam kan feh zik i, feh thei loin in kham i, himi cin hi kan ram nan, an ti i, ramri an tuah ruangah, a cucu kan feh le, nan feh le kan lo kap ding in ti ruangah kannih khal kha, in kap lo ding te feh dan ding lamzin kan hawl rero fang men mi kha si. A thawk te sin, peng khat ah hriamkai pawl kom pahnih um si le, leh hnuah kan buai pang ding kan ti molh molh rero cingin, ziang le khaw le kan ti tawh sa sa ti ruangah khan, ziang si, cuti si ahcun, peng khat mi kan si i, lungrual ten um tlang dan le hnaṭuan tlang dan tla kan hawl ding ti kha si. Tu cu a hnaṭuan tlang hrimhrim kha an duh nawn lo i, himi ram hi an mai siannak tel lo cun pal lo ding, feh lo ding ti vek khan a cang tikah, ram kha neitu pahnih, phuai hnih nei vekin a va cang zik. Cumi a si le cu lehhnu nauset ṭuai tampi kan ruah dingmi um. Tuah, taktak te cu Rih thar kan tuah ding a si le cu kanmah dinglai constitution vek a si le, cu lo kha si le kiangkap kan zoh khal a si le district tete i ding ding kha a si ve mai. Cutikah district thar a ra suak ding a si le, cumi district thar a suak dan ding, dun le dan felfai ten a um ding i, cui dun le dan kan thlun ding i, vote thawn maw, lak awk dan ding maw, ziangtin ha kan tuah dan ding timi cu dun le dan felfai te um tikah tuah leh ding kha si mai ko i, cumi kan tuah tik khalah tuah vun ruat nik uhla, hi saṭawm hrangah, tuah siallam hrangah, tuah saek hrangah ri kan tuah khal a si le, ziang so a ṭangkainak um cuang taktak te ah, ziang so kan len phah dingmi. Tahṭhimnak ah siallam ihsin le saek lam ihsin, lo le thingcang ihsin, pitu si kan lut ciamco i kan ram kan kilhim ding, kan ram kan hum ding in ti. Khuahlan kum 4 sungah teh nan ram ah ziang kan tuah cuang, nan khua ah ziang kan tuah cuang. Kei cu ram neitu cu khuami pawl ka lo, ka ti cia, keimah khan yu chet ah khua pawl kan komkhawm i, khua 189 le myo pathum kan komkhawm i, cu Falam peng a si mai. Cu ram neitu cu khua a si. Cu nan ram ka lo ti takah kha nan khua ka tinak ai si. Hi HPO i a relmi ramri kha ka rel duhmi kha si lo. Nan ram ah, nan khua ah ziang si kan tuah cuang. Tui lamzin in phih hlan i, lamzin zalen tak i kan vah lai ah teh, nan khua ah uknak ziang si kan hnaihnok kan ti buainak um cuang. Tuah kan nor ṭheh ding i, kan nor fai ṭheh ding i, zalen takin kan feh ding kan ti rero mi khalah hin, khamtu um loin, khamtu kha cu kan nor mai ding i, khamtu um lo tein zalen zetin kan tlawpawh thei ding kan timi ah, ziangmi si nan duh lomi? Ziang vek si an lo brainwash zomi timi hi kei tla theih ka cak ngaingai. Kan ram kan hum ding nan ti ciamco i, hum a ṭul lo pi, nan ram a zalen ko si, kan khua a zalen ko si, khuitawk khal a zalen ṭheh si. Tu kanmai umnak kan khua lala tla siseh, khuadang ah khal siseh, CNO in direct in zianghman thu a neihmi a um lo. Thu a nei lo le tu khi buaithlak lam mi sawn. Kanmah le kanmah kan si, kanmai peng sungmi si. I vun nor awk ngaingai cun, cerek ihsin pangpar a suak lo tikah thisen a for thei. Thisen a for lawng men kha si loin tu kha cu, tarin kan theih dan vek si le cu, pacang putar rori hman in kan ram kan hum ding, kan kil ding tiah ṭalungpiu te thawn duty hnohno rero kha kan rak thei thei. Ziang si cu vek i duty ding um. Khuahlan ah teh, kum 4 sungah teh, zalen zetin kan lut kan suak ko si. Cumi ruangah nan khua ah a laka kan lakmi ziangmi si um. Nan khua ah nan caw kan lo thahsak maw, nan vok kan lo thahsak maw? Saṭawm thu ah khan malte thu a buai dah, na thu ah khan. Cumi khalah khan ṭha tein kan sim aw i, bom an pal ngahmi a si i, a bom an pal ngah tikah, cawhkuan tla kan kuan i, cule khuahlan ah kan nau le pawl in khimi, cawhte, ka rel sual pang maw ka thei lo, cawhte khua i, zanthing khimi kha neitu sim loin an rak hau dah. A san cu Laitlang dan a theih lo ruangah sakhan sak dingmi si a hmuh dan ah kha neitu nei lo zanthing ah a nei i, sinan cumi kan theih ve tein nan khua ah ra in ngaihdam kan lo ru dil i, cawhkuan khal ziangzat ha cawhkuan ṭul ding, nanmai kuan ṭul nan ti zatzat in kan lo kuan ko ding ti tein si kan feh rero. Yuksuah a sung, khitawk tlangpar i, Lianhna khua tlangpar i kan um khalah Lianhna khuasung thu ziang si kan ralkap pawl in an hrawl awk. Tuini tiang ah teh, thingcang ah siseh, saek ah siseh, siallam ah siseh, kan ralkap pawl in, lo le kan CNO upa pawl in, nan khuasung cu cutin nan tuah ding, khatin nan tuah ding, cuti ti ngah lo, khati ti ngah lo, tiin ziang so kan lo ti cuang. Taktak te cun vun ruat sal uh, kannih a Falam pengpi hrang zate ruattu hrangah khan cun a ṭhek i ṭhekdarh kha a ngah lo. Ṭhekdarh a ngah lo hrimhrim. A san cu himi pakhat te kan ṭhekdarh pang a si le a dang khal kha an kek vivo ding. Cucu a ciang ciami si, nanmah khal in nan thei ko. Cutin a kekdarhmi kha thisen luang lo ten, thisen pawt lo ten kek thei sehla cu riahsia zan kan zoh men dingmi kha si. Sinan thisen luang lo in a kek lo ding. A kek hnu hnu ahcun kan buai ding. Ramri lungawi zet i ṭhen awkmi si lomi ramri tuahmi khuitawk hman lungawi ten, an um tlang ti um dah lo. Tuah tla Palestine lam pawl tla zoh sehla Palestine le Israel karlak i, nesat thuhla ruangah ziang tluk an buai. Cule, Ukraine le Russia tla hi state pahnih cu ah rampi khawvel i tum bik in state pahnih te a ram pumpi ngaihtuah cun fate takte himi tia te cu in an buai rero. Ramri ri kan tuah awk ding a si le cu lungawi ten, ṭhat ṭhen awk ten, inn dang tlei awk te tlei awk a si lo ahcun khai thubuai kha ziangtik hmanah a rei lo ding i a thisen kha a for men lawng si lo, a luang in a luang ding. Cumi a thleng ding kha kan duh lo. A khua khua ih kan ṭan sak pei cu kan duh lo. Kanmah khal cuvek thubuai thleng vete ah khua tampi sin an ra pok ve ih, ziangah Falam peng cu an ṭhenṭhek tum ti an ra nain, a ziang le khaw le hi cu a khua, khuabuai a si lo ih, khua le khua kan buai lo pei, kan ti, kan tlungter sal. San cu kanmah ih kan hmuhnak ah tui thil thu ah hin a ziang le khaw le, hriamkai pawlkom pakhat in amah ambition a rak nei ih, cuih ambition cu kannih kan pom thei lomi, kan pom thei lomi a si ih, relrem kan tum ih cabuai parah kan rel tum rero ih kan rel thei lo tikah leilung parah rel a ṭul thlang ding ih, cumi leilung par ih a rel ṭulmi kan rel tikah mipi meimei pawl kan tuar lonak dingah, mipi meimei pawl kan ṭhikhaih lonak dingah zaangfahten himi ka thusim hin ngaisak hram uh. Tuah HPO ih in ramri a tuah in a lo op khal a si le, ramri um loin CNO ih kaihhruainak hnuai in kan zaten kan um tlang thluh khal a si le, tui nan neihmi fangkhat hman nan sung cuang lo ding, nan lo khal ah zianghman a sung lo ding, nan inn khal zianghman a siat cuang lo ding. Tui nan tuah keel, tu nan tuah keel hnak ai hman in zalen sawn in nan um ding. Tuini tiangah CNO cu tax lak hi kan hreh tuk ih kanmah sungah hin tax mumal khal tuini tiang lak kan nei lo. Kan lakmi um sun cu a mal pahnih khatte a si. Cutikah pengkhat kan si, pumkhat kan si si le cu a nekrawktu ding kan um aw cuang lo. Nan thei ko si. Tuah doihkhel te. Kei tla cu doihkhel hi thleng hman ka thleng lo lam ih kan Falam peng sung ih khua tampi tla cun kan thleng dah lo ih in vui lam, kan ngaihsak lo tiin in vui lam. Curuangah, CNO pawl an ra si le, CNDF pawl an ra si le ti media si lo lo ih ngahmi ka hmu ve ih nan fanu pawl an lo pawngsual sak ding vang ih an ti. Kum 4 sungah teh duhtawk an lut suak lai ah khuitawk ah si cuvek pawngsual a um cuang. Ih, ziang le khaw le, a bik takin, khimi full time a ṭuan lomi khuasung ih, kan nu le pa, u le nau pawl, kan u khal, kan nau le pawl khal kha ṭha tein in ruat sak sal uh. Ziang le khaw le himi hi, hriamkai pawlkom pakhat in amah ih ramri a tuah ih cumi kha duh lo ih nawrawk a si le, ralkap le ralkap a nawrawk pang khal a si le, khua kha rak tel lo hram sehla ka duh. Khua zawng in tel lo hram sehla ka duh. Kanmah khal khua zawng in kan fehpi tum lo, khua zawng in huat awk ding khal kan tum lo ih. Cule tu khalah kha, kan lo hua lo, kan lo duhdawt tuk. In ṭhen ding kan siang lo. Minung khal kan lo siang lo ih, leiram khal kan lo siang lo. Cumi kan ti tikah, kanmah kan uk ṭheh ding tinak um cuang lo. Tuah thuanthu an vun ser rero lai ih, an vun ser rero tikah, kan zoh tikah, taktak te ahcun, Falam peng aiawh ih, naingai hi thiamthiam le hmun sangsang ih thleng pawl cu kanmah kan Hualngo unau pawl rori sawn kha nan si. Cumi ah zianghman thleidannak um lo ti kha nan fiang ko ding. Cule ṭong thuhla ah Falam peng sungah ṭong hi 12, 13 leng a um, ṭong an bang aw hai lo. Bang aw cu pahnih khat lawng um, cu lo cu ṭong bang aw lo hlir te kan si. Cumi ah himi ṭong hmang hlah, khami ṭong hmang hlah ti khap awknak zianghman a um lo. Dun le dan khal a um lo. Zuri sabah in pakhat le pakhat an ṭong awk ih an sim awk si le cu thukhat si. Asinain pawlkompi in siseh, a cozahpi in siseh, ziang e ṭong na hmang lo le cu ngah lo ti vek dan tla um lo. Kan ralkap sipai tla cu CNDF sungah tla cun ṭong hi a tam lutuk ih kan thei thei lo lam. Cang le cu kan ṭawki ah tla Ngawn ṭong kan thei, a cang le cu Zanget ṭong kan thei, na za maw, na za maw ti kha si ringring ih, kanmah sung ih Falam peng sung ih ṭong hmuahhmuah cu kan zate ih official language a si ṭheh. Amah lawngte pakhat le pakhat kan theihthiam awk theinak dingah kan zate thiamtlang deuh mi kha kan hman a ṭul tikah ziang e ṭong kan hmang kha a si ve mei. Ziang e ṭong lawng hi Falam ṭong a si lo. Hualngo ṭong khal hi Falam ṭong sitsit rori a si. Cule Hualngo mi le sa khal kha Falam mi le sa a sitsit nan si. Falam neitu nan si. Zangfahten kan umnak kan pengtlang sungah hin ṭhenṭhek awknak zangfahten in tuahsak siang hram hlah uh. A bik takin dun le dan felfai um hlanah. Cule cutivek men in meithal kaih ih kap men in, ram kha pek awk le ṭhen awk a si cuang lo. A san cu a dang factor tampi zoh dingmi a um. Tu ka rel zo vekin cuti ih meithal in rak ambush ruang men ih, lole in rak bawh ruang men ih kan sip a si le, lole zianghman kan tuah lo a si le, lehhnu ih a ra thleng dingmi hi tu hnak ai a rapthlak sawn ding. Tuah khan mipi tampi aihramnak an um zo. Si, a civil zong in kan feh lo nan ti ko nain, a civil hmin kha nan hmang tlat tikah, tu kha a civil hmin ruangah khan, ram dangdang ih ummi pawl tiang kha tonkhawm, ṭankhawm khan tum ciamco thlang. Ruangah kannih ah kha Hualngo parah huatnak kan nei lo, Hualngo parah thinhengnak kan nei lo. Tu khal kha Hualngo kan do tummi a si lo. Hualngo timi hmin a rak pu vetu HPO siseh, Hualngo ram CDF ti hmin petu pawl siseh, Falam peng sungah zalen zetin Falam mi le sa zalen zet ih kan feh thei lomi, kan um thei lomi, kan zalen lomi kha zalennak ding hrangah hmalak kan tum reromi men a si. Falam pengpi ṭhenṭhek tumtu pawl karlak ihsin Falam pengpi kan humhual tummi men a si. Kan rel zo vekin cutin kan humhual khalah kan khua cu kanmah kan thu thotho a si ding. Khuitawk khua cer khalah kan thu thotho a si ding. Tu khalah ka umnak khua ah khualal an nei. Inn le lo cungcang thu ah siseh, lo thu ah siseh, kei khalin zianghman an parah thu ka va nei lo. Khuami pakhat dinhmun in ka um ve mei. An demand mi ka tuah mei. Lo a dil ṭul khal sile punghman ten kan siauh ve mei. Inn hmun a ṭul khal sile punghman ten kan dil mei. Khuapi dang pawl vek thotho in. Khuasung ih tel ṭulmi, thawh ṭulmi khalah khuamipi pakhat vekin kan tel men. Curuangah, zangfahten himi thubuai hi cabuai parah kan relfel thei lo a si ih, leilung par ih relfel a ṭul tikah a ṭul pang a si le khimi, zangfahten mipi pawl kha, civil pawl kha zangfahten luta daing ah rak ṭuan hram hlah uh timi te kha ka lo dil duh. A san cu raldo ṭhang le raldo ṭhang cu raldo dan an thiam, raldonak thilri khal tampi an nei, kan nei. Tikah kannih ral a do ih do dah lo ih kannih thisen so men ih rak tel dingmi kha a duh um lo zet. Cucu, human shield vek rori si. Ih keimah ka mit tla in ka hmu ih thuthang tla tampi ka theihmi ah kha khuatin ihsin minung tam taktak khan suak ciamco ih kan ram kan hum ding ti vek ciamco kha a si. Taktak te cu kan zate ram a si. Khua pakhat, khua pakhat parah zianghman sian o in a ṭin in khuasung ih siannak le khuasung ih theihnak tel lo in kan va thuneih tummi um lo. Thuneih tummi um lo kan ti tikah tahṭhimnak ah khua in leiram an nei ih cumi ah leiram ah kha nan leiram ih 10% kanmah in pe uh ti vek, nan leiram ah cutin khatin nan tuah lo ding ti vek hi zianghman kan va tuah lo timi te kha zangfahten in ruatsak leh sal uh. Tuah mitui ka relmi khua pawl kha, by name ih ka salmi deuh pawl kha, ziang le khaw le, khua zong hin kan buai lo kei uh. Hremkai pawl kom pahnih cu, relrem a theih lo le cu amah a ṭhungsan a um ko ih a ṭhungsan vek ten a feh men ko ding ih a cu khalah cu, huatawk ciamco ding le thinheng ciamco ding a um cuang lo. San cu ral cu buai hnu cun ral kha a si ve mei ih amah lawngte khua kan buai lo dingmi te kha ngaidam ka lo dil duh, ngaithiam ka lo dil duh. Zangfahten, tui kan thil, Falam humhual kan tummi hi zoi kut hnuai hman ih retawk kan tummi si lo, kan zate si a neitu. Tuah, Zongte a neitu Zongte khuami an si. Cuvek thotho in Falam kan humhual thluh thei a si le Thingcang khal, Thingcang khuasung ih thuneitu cu, Thingcang khuaram ih thuneitu cu Thingcang khuami thotho an si ding. Siallam khuasung ih thuneitu cu Siallam mi thotho an si ding. Khua hlan ihsin khati thotho si kha kan fehpi. Cumi ai bak kan feh tum cuang lo. Lo thei lo ih cozah laipi a kaih ṭulmi thil pawl um, tahṭhimnak ah palik ti vek, zung ti vek, ṭiayung ti vek cu cozah laipi in a kai ding. Myone si le cu myone ih a ummi cozah hnaṭuan pawl in an kai ding. Sinain kanmah le kan khua ciar ah CNDF in a run nor ruangah, CNDF in a feh ruangah, kan khua, nan khua, kan khua a thleng ruangah nan uknak, nan neihmi, nan thing le nan lo le nan inn pawl zianghman a lo lawng cuang lo ding, a lo siatsuah lo ding. Nan fanu, nan fapa pawl, nan pa le pawl zianghman buainak a lo tuah lo ding. Kan duhmi cu zalen takin Falam peng sungah Falam mi hmuahhmuah duh tawk ih kan lut suak thei dingmi kha a si. Hrekkhat nih an sim ih an rel ih, cuti vek cu ziangah so kan khua ah cutin nan um duh, khatin nan um duh, Falam khuasung ah teh cutin ra tuah sehla nan duh ke maw in ti. Ziangah si kan duh lonak ding? Falam khuasung khalah Hualngo ṭong in ca zir duh sehla zir thei, Ngawn ṭong in ca zir duh khalle zir thei poi lo. Private school nan phuan duh maw? Phuan thei, amah dun le dan vek ten kan phuan ding. Nan duh le kan khem tiangah nan ra duh maw? Ra ko uh. Kan khem sungah hin kanmah kan Falam pengmi rel lo, pawlkom dang thotho, Kawl pawl hman um kan siang, kan umter, kan khem tiang nai vai rori khalah. Curuangah pengkhat mi kan si ahcun ziangah si kan sian lonak ding? Lungrual ten, pumkhat ten hnaṭuan tlangnak kan hawl reromi si. Sinain kan pumkhat thei lo khal a si le, a minung kan pumkhat thei lo a si le, a ram tal kha pumkhat hrih ko seh. Ti, a ziang le khaw le, ram khat ah pawlkom pahnih kan um ah kan ngai mai ke. Sinain ram kha ram khat a si sungah cun pawlkom pahnih kan um khal a si le, a relrem dan a um ding. Sinain ri a vun ṭhen tikah cun, ram ri cun thisen a hlam ringring. Thuanthu tla vun zoh sal uh. Lehlam lehlam lungrual te tuahmi ri a si lomi ah, ziangvek ri khal kan tuah a si le thisen a hlam ringring i. Cucu CNDF in a tuah tengteng ding tina ai si lo i. Cui thisen a hlammi kha hnam khat le hnam khat karlak ah a si thei, khuakhat le khuakhat karlak ah a si thei. Curuangah a ziang le khaw le tui, administration area thar kan nei duhmi um a si le cu dun le dan felfai ten a suah tikah ṭha ten mipi convince aw ten campaign tla napin kan tuah ding i, CUE tla kan tuah ding, kan lut ding i, kan sim aw ding i, kan sim aw fiang ding i, ziang kan tuah duh timi kan rel ding i, vote thlak thei nikhua ra thlen tikah vote tla kan thlak hler lo ke. Cumi ihsin ziangtin ha hmailam ah kan feh ding ti tla kha ṭha te rel dingmi a si. Sinain tu cu mitu kan ti zo vekin, Rikhodar khal i kanmai khua si ve si. Nanmah lawng i khua si cuang lo pi. Kan zate khua si. Falam khal kan zate khua si. A um duhduh kan um ding. Leilung lei thei thei, leilung kan lei ding i, mikuat lei thei thei, mikuat kan lei ding i kan um ding. Tu tiang khalah, Falam khuasung khalah, Hualngo mi si ruangah lu awi lo ti vek, Zanget mi si ruangah lu awi lo ti vek, um cuang lo. Falam khuasung cu kan zate ta a si. Cuvek thotho in Rikhodar khal kan zate khua a si. Khinah miphun tampi cokcawrawi in kan um. Falam peng sung origin a si lomi Tidim pawl hman tampi an um thotho. Kanmah Falam peng sung khalah Ngawn tla in zaleng an um. Chin Senate member tla in, member a zat tel a zat tel in kan um thluh hai. Cutikah kan zaten um khawm hliarh lo ding, hnaṭuan khawm hliarh lo ding ten lungrual ten feh tlang dingmi kha kan si. Cumi kan duhmi men si. Culo ziang dang so kan va ti cuang ding. Nan khua pakhat cer i yah paing khun zianghman kan lo lawng tum lo. Nan khuatlang i thil ṭha nan tuahmi zianghman kan lo khap tum lo. Zianghman kan lo laksak tum lo. Tuini tiangah kannih CNO CNDF tla cu tindan kai lo le ting nga tiang hman kan cawh thei hrih lo. Cutluk i nunnem kan si. Tu kha tawkah cun tindan kai lo le ting nga, ting nga an lo ti hluah lo. Kannih hi tawkah ralkap kan ṭul. Kan Falam humhualnak dingah siseh, kilhimnak dingah siseh, Lairawn lam tiang feh dingah ralkap kan ṭul, ralkap hi luh lo a ngah lo ho khua kan ti. Thusimnak ah nasa takin kan sim cing khalin tuini tiangah ralkap luh lo ruangah paisa kan cawhmi um hrih lo. Motor khal register tuahter sal ciamco i paisa kan kuantermi um hrih lo. Meithal khal, Lai meithal register tuah ṭul, register tuah manah paisa cu zat tin tuini tiangah kan dil hrih lo. Falam khuapi kan la zo. Curuangah kan kaihhruai awk dan le kan uk awk dan hi zangfahten in lehlah hnik uh. Mi nek rawk ci kan si lo so khaw. Kan ralkap lakah malte rak sual deuh le zuri saba rak ummi pahnih khat cun um thei. Cu khal cu kan theih ve ten chitchin chitchin a yi kan yu ṭheh. Sana a pawlkom zong in zoh uhla. Yang mi si, CNO i a kaihhruai dan ah. A loose tuk lam i kanmah le kanmah hman kan loose tuk e, a ṭha lo e kan ti aw rero lai mi si. Tahṭhimnak ah khatawk Siallam uktu dingah Siallam mi bak lo mi hril theih cuang lo pi. Rikhodar uk ding khalah Rikhodar khuasung mi bak lo hril ding dang an um cuang lo ding pi. Hmun lai sin Rikhodar mi rak uk ciamco ti cu a ngah cuang lo ding pi. Mipi vote kan thlirter tikah khualeng mi cu ziangtin so vote a ngah cuang ding. Rikhodar cu Rikhodar kut ah um thotho ding. A thu in Falam peng sung a khaikhawm ding. Cu a khaikhawm mi kha minung pahnih khat ta si cuang lo, kan peng pumpi zate ta si thotho ding. Zangfahten in ruatsak seh sal uh. San cu thisen tampi a luang pang ding ti kan phang. A bik takin ral do thiam lo pi i thinheng ruangah men leh lo le khi thu theih fiang lo ruang men i kan lut a si le cu thil duh um lo zet a thleng ruangah hitawk ihsin, zangfah ka lo dil. Zangfahten i himi thubuai ah hin, khuasung, kum upa deuh pawl, pacangno pawl, mino tete pawl zangfahten in ruatsak leh sal uh. Hi khua kha kil ciamco ṭulmi si lo. Nan khua cu nan ta zohman lo lawng lo ding. Siallam ziangtik hmanah kan lo lawng lo ding. Saṭawm nan hmu ko si. Khatawk a dunglam khua pawl tla van zoh hnik uh. Zoi khua so kan lonmi um cuang. Anmah te si uk aw ṭheh. Kan ra lut khal a si le, nan khua cu nanmai thu thu tho tho a si ding. Cule Falam peng sung huap ih thunei duh kan si le cu CNO ah palai nan thlah ve ding ih, thu nan rel ve ding ih, CNO neitu nan si ding si. Nanmah lak ihsin i nei ngai ih nan tuah thiam ih vote nan hawl thiam si ahcun nanmah lala hman president nan si lo ding ti rel thei lo. Nanmah lala hman GS nan ṭuan lo ding ti rel thei lo. Kan zate ta si. Kum hnih voikhat conference kan tuahmi si. Falam peng sung zate kan zate ta si. Lairawn tiang hman kan kom khawm awk ih Lairawn Laitlang tiin kum khat ten kan feh tum rero mi si. Taktakte cu Lairawn ram tla cu i vun tuah hi thlang. Cumi mi thawn pumkhat kan feh rero lai ah a Falam peng sung ih um ciami, ri felfai ten um ciami kha zaangfahten ri in ṭhensak siang hram hlah uh. Cumi lo ih a karlak ih thubuai neuhneuh kan timi lamzin ah in rak kham e, thil in rak check e bang ia kan ti kha cu kan thei ko ih, himi separation kan ti ke, cuti khuai ṭhuai ih kan duh ruang ih kan tuahmi vek men kha si. Curuangah ziang le khaw le, tuini ah, kan unau pawl hnen ih thu ka ca duhmi cu zaangfahten himi thubuainak ah hin mipi meimei pawl kha, hrawlaw lo in, khuasung kha hrawlaw lo tein kan feh kei uh, pakhat le pakhat duhdawt aw tein kan feh tlang kei uh timi te kha, ka run sawm duhmi sisehla. Lungawi.